everybody. Good evening. Good evening, good evening, good evening, good evening. Pasok lang sa may gusto. Buhay pa yung aking kape. Gusto niyo manalo ng 50 GCash? Pasok. Sino may gusto manalo ng 50 GCash dyan? Pasok lang, guys.